Kamus Bahasa Sasak Panjang yang ketiga. Wangkem artinya Keras kepala. Bocor. Gila. Kata gue kejar lo. Tol wes. Udah sakit, Be. Wah, iya, ini mah bocor, wes. Ya ilah, kebelakang amat, wes. Buset ya. Tukang tambal ban mana ya, wes, yang buka, wes? Aduh, gue udah capek banget, wes. Ada di sono. Mana? Gang serem di pengkolan. Ayo dah, sono Iya, ya. iya, Dia masih buka, Be. Ini Iya, dia. iya. Aduh, aman dah. Kondangan malam ini. Ya. Oh, kan? Gang serem masih buka. Bang, nambal, Bang. Aja gua. Nambal. Ora, gua mau kondangan ke rumah RT Rasid. Ilah, Bang. Tolongin apa sih Iya, ke Bang. sono? Tolongin, Bang. Ya dah, aduh, kalau begitu mah. Bang, dia mau kena pakai congkelan, Bang. Gitu, Bang. Pakai Emang kunci. RT, ya. Oh iya. Bukan itunya, Bang. Dia mah pinggirannya. Ya, bagaimana sih? Ini salah, itu salah. Ngertian lu apa ngertian gua sih sebenarnya lah kalau jadi ngatur gua. Bujuk buset deh ini bocah. Oh, lah kuncinya, lu tambal dewek. Oh, anginnya. Kayak udah malam gua. Kan tadi gua embung, gua mau kondangan sekarang. Ah, gila lah kaki serem ah. Ini ruang ya, wes. Wangkeng bener dia mah itu. Lu apa tahu?